Tentu makalalle laona engke Fu Imang mabbaca doa na de gaga aga-aga ipalennekengngi. Bangsana ya yollika maccarama iya, alhamdulillah, tappa ipalennekekka beppa. Tentu makalallenna sedding punna bola e, yekko engka to riundang na dega ipalenne. Iyanaro tujuanna anrewe ipalenne'e. De gaga hubunganna sibawa to mate. Iyami nengka hubunganna nasaba engka appalanna panreta. Nasaba makkeda bicaranna agamae, dua mancaji pattolla abala. Nomoro seddi passidekkata, yang kedua mancaji pattolla abala appanreta. Pede mega to diwereng anre, pede mega abala wedding natolla. Makanya buat sidekkaki pamega mal tu ya, paling bali bolata anre gitu. Abbeppaki tallima, tallima misalnya. Tallima, tallima aga? Tallima baki. Nah, sibaki ko bolewe, sibaki kiri, kanan, depan, belakang. Untuk apa? Sedekah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun tajri lil abdi wa huwa fi qabri." Engka fetu mallari appalanna ri sesena to matewe ri yawana kuburu'e. Nomoro seddi, narekko engka salo fura naebbu, selama mallari saloe waina nakkeguna, maka mengalir pahalanya. Yang kedua, engka bung fura naebbu, selama ipake waina, baik oleh manusia maupun hewan sebagai makhluk Allah, mengalir pahalanya. Nomoro tellu, fokkaju-kaju pura natana tomatoatta, nabbua, naritinongi, yanre buana, maka pahalanya mengalir. Yang keempat, narekko engka akura pura yassidekkang. Biasa ki ibu massidekka kura? Hah? Mari jina madodo. Pura moki ga manreso. Ya. Yekko engka akura pura yassidekkang, itu pahalanya mengalir. Mateni tomatoatta sitollabae, tapi iyaro akurangnge ipake mopi mangaji, maka itu pahalanya mengalir. Yang keenam, yassumbangengngi atas nama tomatoatta, maka pahalanya mengalir. Yang ketujuh, narekko mappunewi anak tomatoewe ri munri matena, anakna macca massempajang, anakna pegau deceng, karena dia mengajarkan ilmunya, meninggalkan anak yang soleh soleha, itu pahalanya mengalir. Nah, makanya Bapak Ibu, idi engke tuo makkukue aga parellu, nasaba pasti mateki. Onna ele'e tette 9 poleka mattasia engka si mate. Apa iya teleponnya biasa tappa, "Pak Ustaz, silalona engka si mate." Muhammad aigana, icidde mani to mate makkukue. Mabiasa ladang ka to tudami maringkalinga carama na mate. Karitu tu ko. Iya. Bahkan engka to mattengngangi maccarama na mate. Itulah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Jadi de wedding to macapa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa idza jaa," narekko pole, "ajaluhum," ajjalenna seddi rupa tau, "la yastakhiruna sa'ah," de nawedding ipaddi monri. "Wa la yastaqdimun," de to nawedding paddiolo. Berarti iyaro amatengengnge ukurannya pasti. Na iyaro umuru'e Puang Allah Ta'ala pattentu. Bennengnge engka to misseng alena makkeda duangngesso mana iya, patangngesso mana iya, sitaung mana iya, pasti mebbu manekki deceng, tapi rahasia. Siko moti mappabbitte, mappabbitte manu, kan itu ko pappabbitte gitu. Alhamdulillah, digaga. Apa wekka siaga na lalo, kede na kau runtu pappabbitte. Iya. Macacca, dega. Yekko pammeng, wedding jaji mega, macawe saloe. Yekko pakkenre kaluku, mega, pamega kaluku. Yekko pappabbitte, degaga kue. Wekka siaga na lalo kede siseng nengka uruntu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Siko mo pappabbitte na mate. Na iyaro maladde isappa bekko carana mattengngakki pegau deceng na to mate. Mattengngakki massempajang na to mate. Jadi aja muti terlambat sempajammu. Na egana tau de'na nassempajang. Massempajang si tuli terlambat. De napada ibu-ibu ko yolo, insya Allah de'ga terlambat sempajang. Insya Allah. Apalagi narekko engka majjempu ko bottingnge, bangi te ko masigi, nalebbireng sale bottingnge na iya sale sempajang. Betul? Gaga betul. Iya mo tittudang majaga malah tittudang. Katu loro ni lesu massempajang. Narapi loro depa nassempajang. Tette 2 lesu depa nalettu bolana, jokka si mapparola. Pangkajenne. Belana Pangkajenne tette 4 napalluttu laba loroe. Massempajang asara ni gade, lesu bolana tette 6 laba tu asara. Lata egana to mato suri monrinna Puang Allah Ta'ala ipanrasa-rasa. Nasaba mage de' najege sempajanna. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa karo terlambat sempajatta? Awe. Magi na tuli terlambat, aga alasatta waseng? Hah? Maklum perempuan, aganna dimaklumi. Mega to aja alasanna. Oke lah, kalau perempuan ada ibu-ibu ditanya, "Kenapa tidak sholat, Ibu?" Mens. Ya memang tidak boleh sholat, menstruasi. Tapi engka to burane ditanya, "Kenapa tidak sholat, Pak?" Naseng mens. Mens aga tosi ko burane, naseng mencret. Ay, wajib sholat, de' gaga alasan de' massempajang. Bayangkan onro pentingna sempajangnge. Yekko de' mulle tettongnge tudakko. Yekko de' mulle tudangnge lewuko. Yekko de' mulle lewue parengngerammu. Yekko de' mulle parengngerammu attokangngi ati. Yekko de' mulle isempajangngi no. Aro. De' gaga alasan itu. Kecuali tellu de' nassempajang, nomoro seddi. Anil majnuni hatta yafiqa, to jangengnge. Jadi ko to jangengnge tauwe de' nassempajang, de' madosa. Ko cani massempajang, catokki madosa, ujangenno. De'na naurusuko malaika, agi-agi mulo pegau muala pona tauwe ujangeng ko de'na naurusuko malaika e. Di luar. Yang kedua, anis sobi hatta yablugha, ananae gangka ballegenna. Bangsana ananae de' nassempajang, de'pa namadosa. Tapi wajib tomatoanna paggurungengngi massempajang. Makanya, Bapak Ibu, aggangkulengngi anatta biccu teddu memang ni subuh massempajang. Ajarkan ia sholat, nasaba iya tu sempajangnge bukan hanya karena ilmu tapi kebiasaan. La taegana to matanre paddissengenna, napahang appalanna, na de' najokka mabbere jama padahal mabbali bola masigi. De' napada ko to sappa, sininna tongke macawe ko masigi, akko maneng masigi mabbere jama. Betul? Iya. Bennengnge betul napanno maneng masigi. Cuma persoalanna bae mabbali bola masigi de' nassempajang. Bene de' temmassempajang, lakke temmassempajang, ana-ana temmassempajang. Pekko carana lo pole dalle, niga mabbere dalle? Puang Allah Ta'ala. Na yekko to mate na de'na gaga laleng mebbu amala, yebbureng mani amala. To sukkur narekko pappada alena almarhum, narapi sitaungnge yengngerasi ko keluargana, yebbureng acara, pekko carana kasi ne yengngera. Aga tujuanna to jokka massiara kubur? Dua mi. Nomoro seddi supaya yelo doangi to matewe. Yang kedua, supaya yengngerang to amatengengnge. Itu tujuannya ziarah kubur. Makanya de'na marigaga bujokkaki ziarah kubur. Tapi aja marello ko kubur e, oh nenek, ello doangaka supaya bottika magatti. Insya Allah de'na mubotti ko nenemu ro mate mello doangako. Idi'mi perlu mello doangangi, de'na galala alena. Makanya narekko engka to makkeda, "Aga lasammu?" "Ai boro babuaku, ai nenena tu lasa iyaro ilemmai ko bulu cefo." Aja mumateppe. Betul, Ibu? Oh, Ibu? Oh, Ibu? Biasa ke tengkalinga ro makkeda nenena ro mate lasai? Nalaga akkala to matewe lasai to tuoe? Hah? Bisa jadi. Manengka bisa jadi? Tidak mungkin. Tidak ada jalannya orang yang sudah dikubur, lalu kemudian dia kembali memberi sakit, tidak mungkin. Innal qabra awwalu manazilil akhirah, nasa Nabitta. Kuburan itu adalah tempat pertama akhirat. Nanappa 40 langka tau engke mantarake ri kuburu e salewi, itu sudah datang malaikat. Bertanya, "Man rabbuka?" Niga puammu? "Man nabiyuka?" Niga nabimmu? "Wa ma imamuka?" Aga niga imammu? "Wa ma kiblatuka?" Aga angolommu? "Wa ma ikhwanuka?" Niga silessuremmu? De'na ga nulle pikkiriki di paddimonrina mage pakkutanana mani malaikat. Siapa yang mampu menjawab itu? Bukan lagi mulut. Tapi niga pale yang mampu menjawab itu adalah amalatta mani. De'na nato sisala mabbali bola. Alhamdulillah ko to sappa, de'na engka engkalinga makkeda sisala te mabbali bola. Betul? Betul. Biasa ki mita to sisala mabbali bola? Mappammulani tu mompo. Aga masa pasisalaki? Yekko hakna tau alangi ria, aja mualai. Tapi malamma'mi ipau. Malamma'mi ipau. Macca ko tu Pak Ustaz, bennengnge iko mera mabbali bola, namo kapa iko benci toi. Na pekkoni carana egana je dosa e. De'na to sisala, de'na to siwada mabbali bola. Engka tona to benci matuanna. Biasa ki ga mita, Bu? Tona benci matuanna. Lemmuna nyawamu kasi mubenci matuammu. Ente tana napiarangku anakna. Nainappa molokko anakna gangkanna lolongeng jama, nappa napubeneko. Sisenna engka pallonna, engka jama-jamanna, engka duina, cennya ambo indona nawereng di iko benena. Magi mana kasi mubenci matoammu, ana alena pajajingangngi lakkaimu tu. Betul, Ibu? Engka si makkeda macca ko tu. Malemma muni mupokka tu. Iya, nabennengnge iko po matu kapang, namo iko kapang benci tu taliwa-liwa timunna. Tapi yang namanya orang tua, orang tua mertua sama. Namo magajana appedecekko. Namo magajana appedecekko. Iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam pikirannya, de' gaga pikiranna melo pejari tauwe. Tideceng bawang. Tuli deceng bawang. Nah, karena itu Bapak Ibu sekalian, aga tujuanna nato mattasia 1 tahun meninggalnya keluarga kita, tujuan takziah yang pertama adalah untuk menghibur orang yang tertimpa duka. Apa narekko naboleki amatengeng pasti masaraki. Anak mate masara tomatoa, tomatoa mate masara anae. Lakke mate masara bene, bene mate masara ga lakke. Kira-kira Bu masara ga lakke tako mate ki? Belum tentu. Saya jaminan. Oke lah, 1 tahun, 2 tahun bisa jadi masara. Tapi nigana mulle tahang kasi. Sitaung masara wedding jaji. Tapi narekko de'na ga newa dua, silalena miti mappikkiri. Engka tona pattujuangngi, alhamdulillah menikah lagi. Apa itu boleh? Boleh. De'na marigaga. Coba lihat, engka tona WA ka Pak Ustaz, engka kasi pura ka botting pema mallakkai, tapi ero lakke kuro naccakka melo doangi lakke pertamaku. Hi, aga tosi tujuanna mau, alasannya mau halangi te melo doangi lakke pertamana. Salah ga Ibu narekko yelo doangi lakke pertama? Tidak salah. Sedangkan tau laingnge, de'na marigaga yelo doangi, apalagi ambo anakta. Yang salah adalah suami yang melarang. Tetapi tentu salahnya aja tosi mutirangga senna. Tentu cemburu to tu kasi. Ah, itulah kehidupan Bapak Ibu sekalian. Jadi tujuan takziah adalah menghibur orang yang tertimpa duka. Yang kedua, tujuannya adalah untuk mendoakan. Makanya siaga anakna almarhum? Tellu. Jadi anakna almarhum selesai sholat aja tallufai, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Eh Puang, tapatatteppai baca Fatihahku ri nyawa malebbina indokku asenna iye. Al-Fatihah, baca Fatihah. Maka yang sampai adalah Al-Fatihah. Aja nasitoppi nappa tengngerang. Aja napurapi malleppe nappa tengngerang. Yekko perlu tungke-tungke purata massempajang, elo doangi. Doa itulah yang sampai Bapak Ibu sekalian. Narapi wettu akkarobang, namasagena dalleta, fattame asenna masuk dalam Idul Kurban. Datang musim haji, nengka dalleta masagena, percayakan orang ada namanya badal haji. Saya Bapak Ibu tahun ini naik haji, menghajikan orang lain. Itu biayanya 10 juta. De'na nadaftar, langsung mi tapercaya ka makkeda, "Loki ka menre Mekka loka. Ke keluargaku e atas nama ambokku, ye asennae, idi hajikan." Itu namanya badal haji. Tapi syaratna badal haji e, haji tofa tauwe, nappa wedding badal haji. Itu namanya badal haji. Lettu appala hajinna. Maka esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala matu terhitung tomatoatta iyaro matewe, dia dapat pahala haji. Kenapa? Sudah dihajikan. Begitu pula badal umrah, diumrahkan. Betulan ke keluargata lo menre umrah melalui PT Darmawan, mappromosi sika. Melalui PT Darmawan misalnya, engka diku 1.300.000. Eko siruntu ko ustaz e matu ko Mekka, tapada mani naumrahkangi indokku asenna ye, atau ambokku asenna ye, itu namanya badal umrah. Pahala umrahnya yang sampai. Walau dia tidak pernah umrah, walau tidak pernah haji selama hidup, tapi dia dapat pahala transfer. Kenapa? Karena sudah dihajikan dan diumrahkan. Itulah pahala yang sampai. Jadi aja tallupai tomatoatta. To sukkuru maraja narekko engka anak-anak mengerangi tomatoanna. Makanya narekko engka to mate, mabiasa uruntu engka tau. Sebelum ipajokka ko to mate, ko kuburu'e, mabiasa najjulekkai to matewe. Biasa ga turuntu ero? Hah? Najjulekkai. Utani magi tajjulekkai tomatoatta, nasa anu Pak Ustaz. Supaya nasedde'na ni ngarang. Abala loppo narekko engka to mate na de'na ga mengngerang. Justru makanja narekko essoni nengngerakki tauwe. Makanya di matu ibu ko mate lakketa gattu ki jasa'na ko kamarata. Hah? Biasa moga tagattu ko. Gattu mane gattu we kasi lakke ko alena ti mappallo mate ni kiring kasi Fatihah. Netona makkuke ko to mate sininna wajue agaga yabberang maneng. Passu manengngi jasa'na ambomu, wajunna ambomu, sandala'na, lipa'na, passu manengngi, abberang manengngi, magi no, kammani luttu-luttu kuwenniwi. Metau katu mitai. Begitu singkatnya kehidupan Bapak Ibu sekalian. Nah, tujuan takziah mendoakan. Yang ketiga adalah agar kita yang hidup ini juga mengingat mati Bapak Ibu sekalian. Saya umurukku ya makkukue 36 taung. Meloni tama 37 taung. Tapi wedding jaji umurukku 38 taung. Wedding to jaji 60-na. Kira-kira idi Bu, loki ga malampe umurutta atau maponco? Hei. Hei. Loki malampe atau maponco? Yekko najinna si Dilo si malampe. Yekko najinna si Indra lo si maponco. Nengka passinga, cauna kasi Puang Allah bawana. Ya, tapi ko manyameng-nyameng si dompe'na, wah, tega si jokka si molle. Nallupai si amatengangnge. Na iyanatu amatengangnge rahasia, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," naseng Puang Allah Ta'ala. Katakanlah kematian yang kamu lari daripadanya, maka kematian itu akan menghampirimu. Makanya, Bu, saya sakit beberapa hari yang lalu, limangngesso ka malasa ko bola, de ulle kedo-kedo. Aga wengngerang amatengeng. Nulle lona mate ka. Onna mo sebelum jokka ka lewu-lewu ka lona je kapang mate. Isseng magi tuli wengngerang amatengangnge. Tapi detto umeto molo amatengangnge magi. Detto gaga tanana tauwe pura wala na deppo falesu. Detto gaga agagana tekko bolaku na deppo falesu. Detto gaga inrekku ko tauwe na deppa wajai. Detto gaga agaganna te ufake na deppo falesu. Jadi detto ga sedding. De gaga we sisala mabbali bola, de gaga silessureng we sisala, de gaga agaganna tekko bola na de falesu, jadi amang usedding. Iyami ko mabiasa ki jokka bottingnge tu diala beppana tena de to mappafau. Mappammula tu masela. Biasa ki ka makkorejo. Paui je ko lo ko mala beppa waseng. Tabe Pung Aji, macinna kasi lakkeku manre, manre burongko. Talemmana burongko talima penne. Mega to hatu mellau. Nah, iyana bahaya ke di pakkampongnge he. Yang paling mudah dosanya ri sesena pakkampongnge satu, wanita tidak menutup aurat. Lata egana makkunrai wiring laleng de najjilbab. Nampai di majjilbab maneng, alhamdulillah, jilbab solimana sana pake. Biasa to lalo ka sanna lu lalo. Iwenni lalo-lalo ka. Lo ka lo peneki maccerama. Lalo ka ko daerah koro, Solo. Daerah Solo, engka makkunrai ta massessa akko wirinna galungnge, ko wirinna bungnge makkawi-kawimi. Agaro. Wah, Ibu, kira-kira madosa kiga narekko makkawi-kawimi akko wiring laleng? Madosa kiga, Ibu? Madosa. Tapi biasa ka mappakkoroki? Nah, mappammulana tu masela. Aja lalo kasi ajjilbab ko waseng. Katoi ta tomatoa, nenek-nenek, itane ko pona we, nenek, mane mabbaju makkuta-kuta mo. Maga nenek, sadetto naga tertarina. Niga melo tertarina makkarepu no. Lobe gitu. Tapi bukan persoalan tertariknya, tapi persoalan kewajiban. Ah, itu satu. Yang kedua, mabiasa dosa, de'ni sedding tapi mabiasa pegau, mabiasa yala gaganna tau na de'ni papau. Tolo mabbanda to jokka bammi kada dongo tinna tau. Di, to jokka sipasai mabbalanca sibammi nalilang baca na manakau si, manakka je lima keccana. Lima makecca timu manenna. Sikenna memang. Inra tammaka-maka. Jadi timunna tuli nacarita ja'na tai manakka je timu nenna na we namuji matinro manenna to. De napada to, to sampai alhamdulillah mamakko maneng. Pokokna de gaga gosip, de nengka wita te maggosip. Nengka to makkada mita gayanu aja mucarita tai anakmu na murusu. De aja na mucarita pemerintah, aja na mucarita politik. Aja mucarita jamu na mupadecengi. Lata egana jata idi rupa tauwe perlu ipadeceng. Macca moga mangaji anatta tu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa mana moki ka mangaji? Alhamdulillah. Tega mega ibaca Akorangnge atau Facebook e? Hah? Aro mappammula situ mompo. Namegangi baca Facebook e. Namo manre mi bale mapposting to. Oh, jokka darae mapposting si. Ya, namo jambang. Oh, abalatu ko jambang. Oh, batta. Oh, jambang na baca HP-na. Bahkan kato maggame, aga ko WC, aga malo maggame. Itu batasan umur kita, Bapak Ibu, sangat singkat. Al-a'maru ummati, naseng Nabitta umurunna ummakku. Ma baina sittin ila sab'in, hanya 60 sampai 70 tahun. Mega ladde iyaro sia-sia ma Facebook ni, apalagi ti ma selfie. Wita makkuke namo wita nene-nene macca to ma selfie. Jokka botting ero nene-nene tappa napagellu barufanna. Mapfoto si, ma selfie. Iyaro yakketora narekko agasanna, yakko cani, cani lesu ulunna. Magi makaddoni tuli ma selfie. Magi ma selfie nene, zaman saya dulu tidak ada, Nak. Nappakuha. Ya, alhamdulillah, bangsana ibu-ibu apa mega mangaji. Tutup auratnya baik-baik, jokkaki botting aja na mega carita jata, to mate manaki matu. Sinampa umuru e gangkami 60 na sampai 70 tahun. Sagi umuru ta, Bung Haji? Sagi umuru ta ini? 47. Sagi, Bung Haji? Hah? 57. 57? Iya. Ya, iyaro Nabitta 63. Jadi kongko umma'na Nabitta 62 taung, 11 uleng, 21 essona, tajani baja. Itu batasan umur 60. Wa aqalluhum may yajuzu zalik, cedde'mi mulle rapi ero. Jadi de' nawedding to macapa. Makanya Bapak Ibu kongka gaganna te pura tale, Bu, oh Ibu. Tinra bowonna te palesu memang ni je sebelum mate. Manengka je bowo tuli taggattu de' palesu aga mutajeng. Na de' to nalakko te makkeda siminggu mi winra, lo toni pake punnana. Coba lihat. Na iya makkukkue janci-janci mutala e dokkega. Na tegana to lemma'na minra dokke kuttu makkamaja. De' nabaja to sampai sala mupinreng asse makkamaja ibaja. Onro, onro jagona. La tegana to we kolo minra lemma'na kasi idi mi tu Bung Haji tabantu ga. Sangasso minra siminggu de' upassala-sala ko. Tapi aga kejadian siula de' piga mompo. To jokka bolana tu natutu tange napadami anana, anak padangi matu ro to polewe, akkada de' gaga indokku. Padangi ro kada de' gaga indokku. Tona anana, manengka anana. De' sama balle. Tege lo makmu nak, sama kada indokku padami kada de' gaga. Tege bale sakami pilalang. Manengka anana lampuna de' sama balle tu nana itu. Anak wali, iko tomi indokna tuli pagguru balle-balle. Jadi jangan ada dosa Bapak Ibu sekalian. Suami terhadap istrinya juga begitu. Idi makkunrai, Ibu, oh Ibu. Oh, Ibu. Yekko loki tama suruga apa tajagai. Iza shallatil mar'atu khamsaha. Narekko massempajang lima wettu ni makkunrai. Wa shamat syahraha. Mappuasa uleng Ramalang. Wa hassanat farjaha. Menjaga kehormatan. Wa ata'at ba'laha. Taat terhadap perintah suami. Tamani suruga. Min ayyi babil jannah sya'at. Pintu surga mana saja yang diinginkan. Makanya Ibu, makkeda Nabitta, appa rupanna magi na mega makkunrai tama ranaka, apa makkunrai wita mega hadir. Loki ga mengkalinga Ibu. Satu, mega makkunrai de' nasukkuruki lakkainna. Tuli nanoponi lakkainna, de'pa nawedding melli oto kasi lakkainna napanrasa, nelli ko oto. Pada mallingka oto, paje meka sideppe. Muhammad, Muhammad. Terloki balunga salo. Nanti kalau melli salo e. Mupanrasa lagi. Siapa yang membebani suami melebihi kemampuannya, ranaka tawamu. Lo mopo. Iya tona mampu melli, ko de' panulle melli oto motor. De' natulle melli motoro Nmax, ya Honda Beat. De' male Honda Beat, ya. Oh, sepeda na. De' nulle melli oto Avanza, oto dompet si. Dipake lo makkota, nanti ko polisi. Ega surat-suratna. Jadi kesederhanaan itu. Ya, aja muaceri lakketta itu. Pekkuni carana postas dunia ceri. Jama-jama temmamukka tillele bakele manukna. Pekkuni cara bolorong dak batu linonra. Pekkuni carana. Oh, sabar menanti, sabar menghadapi. Yang kedua, karena banyak wanita tidak menjaga mulutnya. Pokokna motokna nacarita ja'na tauwe, manengka je timu nenna'na. Harus. Baik, jadi. Yang ketiga, karena banyak wanita tidak menutup auratnya. Yang keempat, karena banyak wanita yang tidak melaksanakan sholat. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, sehingga kesimpulannya bahwa ahaddereketta iye yengngerangi amatengeng itu. Ko to mate, isale oto. Bangsana iya magi ti ko jokka ka maccarama, mo macawe usahaka mangoto, mate ammana de' wanyameng-nyamengi otoku. Engka cerita makko. Iyaro lapong lakkai melli oto baru. Onrong jarinnainna otona, nalebbirengngi alena mabbosi-bosi naiya otona. Nalebbirengngi ajena mabbungka naiya bang otona, onrong nacarinnaina. Esso-esso je tuli sussu. Pokokna de nengka ni appinrengeng, jarang riolo pa ijaga ladde ro to. Nabbungka lalengnge de naola, nalebbirengngi mammotoro'e. De nametta mate. Alhamdulillah. Manakka alhamdulillah? Innalillah. Tappa mate kasi, mate. Sisenna mate ro, namanya istri terri kasi benena. 2 bulan menangis, 3 bulan terri mopi, 4 bulan terri mopi, 5 bulan sewali mani matanna terri. 6 bulan mappammula de cani terri. 8 bulan, 9 bulan macorani pemeng pilina. Bedak keli, rencong Elizabeth, bulu mata palsu, lensa mata palsu. Mappammulani menre cedde anninna lo alinrona. Mappada tikunganna Rossi. Iya, pokoknya. Iya, tani engka tu model makkoro. Magaya ni. Akhirnya engka nama burane tertarik. Lalu dia melamar. Apakah wanita itu boleh menikah? Saya tanya, Ibu. Apakah dia boleh menikah? Boleh, tidak ada salahnya. Tidak ada larangannya bagi laki-laki atau perempuan yang sudah meninggal pasangannya, lalu menikah lagi. Iyako engka makkeda, "Pura kaji majjanci ki yolona bene yoloku, cana botting," de nawedding iyami tu janci e. De nawedding tu majjanci makkoro, nasaba ero aturanna Puang Allah Ta'ala menjodohkan manusia selama batasannya ada. Akhirnya menikah lagi. Nah, aga kejadian, Bapak Ibu? Iyaro lakke monrie, alena natuli pake oto. Bosi alena pake, mabbungka lalangnge alena pake, pokokna macai mabela tuli mangoto. Niga manenneng? Cennya benena manenneng. Niga manenneng? Bali bolana manenneng. We kasi. Maga ji, we kasi, maga ko? Maga ko muteri, magi tosi ne ko teri, tauwe mi botting, tauwe mi mangoto. Na iyanaro patarika. Wengngarangi kasi almarhum. Alena ceringngi otona, alena jampangi otona, tau laingnge burui. Jadi makanya Bapak Ibu, buru memang ni weddingnge taburu. Aja na tau laingnge burui. Aja mutili ceringngi alemu abbaju baru ko je lo bottingnge. Tapake meni dastermu ero baru, manengka je to matua. Ye toro daster na kape tuli napake. Engka daster baru yellingai ko anakna, tina taro ko lemari, malleppe pina malleppe, murapi ga malleppe. Mau ceppake tu baru e. Ya, bahasana songkokku ye, onnai manawelli. Magi onnai manawelli, kebetulan ye mangoto ka wallu pacce songko. Lo ka lesu boleh mala songko e, mabela-bela. Itu le pamana melli, makanya modelnya makkusi. Ko ka makkutana mai nappa na mappakoro songko do stase, songko welli ko lalangi kasi. Pas lo kampaja, tappeng kasi anggota pajarak, alhamdulillah, dalle'na Puang. Onna wenni manre ka ko lesehangnge, engka si tompaja. Manengka dalle kanja, na iyana coco, tulung ka dalle narekki Puang Allah Ta'ala. Tolo jokka umrah, alhamdulillah, nabenreke di Murdaya gratis si jokka. Iko laki bu jokka umrah to sipa matu. Bulan 2 langsung Turki, Madinah, Mekah. Engka mana kalau jokka Turki? Tapi kongken ramu paleppa dia orang ramu aja untuk jokka Turki. Kamana lettuno Turki nengken ramu de muajai? Ya wajani oleh ramu itu inreng lo perlu waji itu. Apa narekko to mate na de niwaja inrengnge, esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala matu, iya, agi pake makkamaja amala'e. Amala'e dipake makkamaja. Nah, Bapak Ibu sekalian, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, pake wajutta. Aja tacarine sandala'e. Masana sandala'e, majina semutuli pake mabbungka-bungka elona dia. Sappiwi taddengi iselle barue mau caccarinaiwi. Naiya waramparangnge tellu baya punangi. Nomoro seddi anu purewe yanre nancaji juku. Mangka totero we nakkaddikang ladde mani alena. Tuli bale bonyo, tuli nalli. Bale oseng kabbong. Seppulo sebbu na lima lappo. Iya. Di masempo pada legana di musi lalu-lalu nolokna. Lettu si matu pasae sagali napappia seppulo sebbu siba natawasi kasi. Pabbulu peppi, pabbulu kaji molo tawa, oto Fortuner mupake mabbalanca. Jokka ko mole de nengka matawa, masa e pedagang kaki lima mutawasi. Manengka manakadding melli putu seppulo sebbu mellosi tambana. Siaga nasaro pabbulu putu losi mi tambena. Iko mi wedding tambena seppulo sebbu, welli upagennako 15 sebbu. Manengka mana to sogi dokke kaddi. Jadi napada ko to sampa alhamdulillah, mabessa mana saya itu. Oh, alhamdulillah. Onro bessana, namonu na tena berato. Taliwa-liwa bessana. Nah, yang kedua, anu pura ripake naburu. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, pake ro pakeatta mabelloe. Ya, bangsana ulawetta Pung Haji pake memang. Pake memang ibu ulawetta itu, man. Ko perlu gangka siku. Kalau mana mau dia, dia mapella tuli mappakito. Iya ko jokka pasai rate. Magi itu sahawana ulawangi di halawana ulawangi. Iya, de tosi napakkoro. Bettuanna ada ko to mate nabbene lakketta, tawana mana bene monri. Aja mutaro pake. De. Lategana waju ko lamarita jarang dipake, niga mutarongeng. Anre madecengnge, pake makanja'e, yang ketiga anu purae assidekkang natarima Puang Allah Ta'ala, iyanatu itarima. Makanya ibu de dikki makeddi engka masigi'e de natepu, assumbakko. Sisassemmi duassassemmi, iyamitu matu salama matu pole arapi ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Mateki otota, bangsana otoku ko mate kan do, pada salama. Tappa pole mallakke beneku, pada salama. Tawa moto, tu aja cicilanna. Ya, coba lihat. Bolewe, de gaga kasi. Boleh isalai, de gaga isalai mana. Jadi tidak boleh ada kesombongan, Bapak Ibu sekalian. Saya kemarin sakit 5 hari, na de gaga, iya tuli jappi tau, iya de ulle jappi aleku. De gaga jago ko malasa ni tau. Namo maga jagomu ko kampong, iya mu malasa pada salah. Tacoba siaga tomi to wedding jampangi ko to malasa. Iya tomi nengka wedding jampangi ko to madeceng, pura tongkosoki anoreta. Mabessaki ko sappisa-sappisetta. Tapi sogi ko de nengka mujampangi sappisemmu. De nengka muturu-turungiwi keluargamu, malasa ko niga lo cellengi ko. Jokko mita more malasa te, paja ini de to nengka nabantuki, coba lihat. Jadi assitulung-tulungi Bapak Ibu sekalian. Aja taitaro makkada aga usaro, aga wedding tatulungi tauwe. Itulah pahala yang akan diberikan oleh Allah. Nah, dua mi matu onrong. Narekko purani tuo lebo'na tanae, terakhir saya sampaikan lima alam. Satu yang dilalui manusia adalah alam ruh. Dari alam ruh masuk ke alam rahim. Tegi monro alam rahim, lalenna babuana indo'e. Berapa lama? 9 bulan 10 hari. Yang normal. Yang prematur 7 bulan. Orang tua dulu engka 2 taung nappa messu, sempa makkumis. Magi na malampe kumisna, oh, 2 taung nappa messu. Magi de gaga operasi sesar riolo, messu topa ha. La sisenna maloppo tampuna pateddeng, nasa si mallajang. Burani boco-boco nak menre tu ko langi anrimu. Aga nala menre ko langi. Aja na murusu ko mallajang, aja na mujampai, ko tedde-tedde si, mallise-mallise si. Ya pada ro ko botting ero, ka botting we doe. Magi na tanya soaha mabotting. Na makessi soaha, de gaga tau libur i tauwe. Idi engka tona kesempatan taha. Sade, aseneppa. Magi asene, nasa mallise i. Makkada kapake, ka iyaro iko mato mokiro mallise e, lobbangi mallise, tettina mallise. Palette bani ro tetti e kue, bara mallise. Ka iko mato mebbui. Alamanno spidol mupallise to kue. Aga si muala mupalobbangi, na iko mato moki o mallebu lobbangi. Mallise tetti. Uju. Mega toha iko mato mebbui, mupanrasa lemu. Aja massuwa-suwa seneng, assuna taddennaki bosimu, mai ko taddenna. Wedding massukkuru taddenna, bene de na tadda mama, pada kabbala lampena ro. Muti mammotoro taggala bosi Muhammad. Ya gaga na paluttuki. Ya sukkuru mo taddenna bosimu tu aja muti muru bosi e. Na egana je, ero egana bosi na pakaraja. Loi mammena sappa posina saloe, loi maggalung sappa posina galungnge, loi maddara sappa posina darae, loi mappatetto bola sappa posina bolae, wenni-wenni Juma tuli nabolo posi bolana, nangke posina makalle de najampani. Padahal posimu namorusu la taegana tainna tu. Pada salama, aja ti morusu posi. Mana kaja posi bola tuli bolo. Pung Aji, mai muti bolo posi bolae supaya macekke ina. Utaneko yolo Pung Aji. Niga jalo macekke? Iko kalau macekke atau bolae, sa iya, iko banni bolo. Mana ka bolae bolo? Anu tili bolo, iko na mabolo, pajjenne no tu bara macekke pappeneddimmu. Waja yang remu supaya dia mau susah. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi pakai, Bu, pakai, pakai. Dari alam rahim, masuk alam dunia. Alam dunia ini kenapa Allah menciptakan ayat yang dibaca tadi Pak Imam? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Nasaba meloi mita Puang Allah Ta'ala siapa yang terbaik amalnya. Dia ingin melihat siapa yang terbaik amalnya. Desa nakkeda niga paling mega fotona. Niga kaminang mompo bedda'na. Niga kaminang maluang galunna. Niga kaminang makanja. Pak Rui tabona makkuke. Niga tu modelna makkuke makkunrai. Biasa mallempu makkuke kerusi. Ko de nakeru kanan, keru kiri. Biasa karakae. Sala-salai bona kafe kerui. Senna jokka ka, keru to ero. Magi na mega keru, oh, modelna keru si makkuke. Coni mallempu na pakeru si sassi. Mega ladde model. Pekko carana makkunrai makuttu massempajang, mo boro bona ta 2 meter na kalu-kalu. Menre papparu lako berdo. Panitina 20 panitina. Lensa mata palsu, bulu mata palsu. Umpe'na ro rencona ro. Jadi marejji massempajang. Coba tomatoatta bedda pipa nomor 5. Sidalona massempajang. Nah, alam dunia perbanyak amal. Dari alam dunia masuk ke alam kubur. Berapa lama di alam kubur tergantung hari kiamat. Kalau terjadi kiamat dibangkitkanlah masuk alam mahsyar. Daripada mahsyar akan dihitunglah amal-amal kita, akan dihisablah kita. Hanya dua tempat yang menanti, surga atau neraka. Nengka umma'na Nabitta matu langsung masuk surga. Engka to matu umma'na Nabitta transit dulu ku neraka, mapaccippi nappa tama surga. Kira-kira ibu-ibu transit atau langsung? Insya Allah. Oh, oh, oh. Pede to makkada langsung. Awe, terlambat sempajang lo langsung tama surga. Awe, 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 awe. Tuli maggosip langsung tama surga. Inoko lake tama surga. Oh, insya Allah. Tennapodo totoba nappa to mate. Ya, insya Allah langsung masuk surga. Saya kira itu yang sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Terakhir, mari kita doakan almarhumah, mudah-mudahan beliau diberikan keselamatan oleh Allah, dilapangkan kuburannya, dan segala amal-amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ghassilha bil ma'i was salji wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas wa abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha wa qiha fitnatal qabri wa azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.